Man kedo pherangke klembangphu atum, pini nanglitum aphan nangchopha ateng pen ladak apor ateng nangkele thek apot nelitum song ahin pen mate ke NYC ahin pen nanglitum aphan nelitum asong ahin pen ning kangsam akardom nangpajirlo. Pini nanglitum aphan nangkepha pon athe labangke Karbi Anglong arat aphan isi sikjit alamthe kapachini aphansi nanglitum aphan nangchopha-iklo mate birta pachetak aphanlo. Nelitum pini labangso pherangke amei phai ingtung tippiklo, ahokpet alam chethan damlo putangte. Bonsetame sai jokjesi pini nelitum labangso pherangke amei pha pon akoklo. Kopi apot ma pulo tangte, jongsi kechokche along ilitum pudunde lapen kechokche along jongsi ilitum dodun joilo putangte ilitum ta kachekroidun nangnakpo lapen hala kechokche atum aphan puthot ansose choklem thutha pusi nelitum ta ka-encourage dun nangnakpo pusi nelitum matha ponlo. Lasi pini labangso alamthe abang nelitum ahin pen chepaklang pon akoklo. Pinpur name 1986 aningkan, halabangso aningkan movement dolo pen Karbi khei angbong kachelang selet, Karbi khei angbong hotur kachekam, Karbi khei angbong kachenek kaholo lapuson ta dolo. Halabangso amek angpram nonputa Karbi khei angbong me-un-elang mate amek angpram nonputa paramrelang. Bonsetame non lethot setame non ilitum thekdamlonglo, Tuliram Ronghang akehai kachari pon sorkar ahut non lethot setame lapuson tomon langnosi nangjap pon tanglo. Non ilitum ketheklong pon ateng pulo tangte, ilitum langdam me, non apor jongsi komane sorkar atum keklem kedam kechokche aputhak jongdunlo pulo tangte halabangso abangphu aphan ke phone pen kether kehap pen chenglok lamsam lamthu pen kebai. Jongsi la lamsam lamthu lapen kether kehap pen jongsi kroikre pulo tangte alanglitum IT cell chotoi pakpo, halabangso abangphu aphan jumeme jununu kangton kangthi la-an chot ta kalisi social media along alanglitum personal attack lapuson ta dolo. Lapen lapu-an det arju-ik thelang putangte alanglitum ke kopilo kejutsi angdeng abang halabangso abangphu aphan ke hem kangsam lapuson ta bengchok liti ta lapuson ta dolo. Lapuson apor ahut nelitum setame mate neli setame alanglitum keklem kedam kechokche along kejongdun ajoine neliphan setame hem kangsam nangbeng-ik choklo Tuliram Ronghang kachari pon asorkar. Labangso aputhak rat atum chinilo, nelitum setame thekthe lapen thekthedet lapen bihek chehek ejakong oidet pu setame kaike setame khei longri apharman nelitum ta frontline si dolo lapen kechokche kelele do sorkar atum dokok pulo tangte nelitum ta kaike ta kejongdunverlo. Bonsetame la kejongdunver ajoine kedamtang aningkan September 6 ahut four lane along Karbi arat atum sunglo pu pen nelitum cherapdunlo. Halabangso kacherapdun ajoine neliphan setame Tuliram Ronghang kachari pon asorkar hem kangsam nangbeng choklo. Hem kangsam nangbeng chok athe abang lapu henlo. Neliphan nangkepangsamji aphansi alanglitum kabor-ilo mate neliphan nangkebersipji aphansi alanglitum hem kangsam nangbeng nangkok lapu-an chot kali. Neliphan sorkar arideng alanglitum nangpasurrenderji aphansi neliphan hem kangsam nangbeng nangkoklo pusi neli pudam nangkokpo. Labangso alam aputhak Tuliram Ronghang akhai setame alangli official residence mate CM bungalow along setame damlo, pinpur alo ta pajirlo, beneficiaries atum pen aphi setame ko chetong damlo, alangliphan athan pajirmi pamelo. Je nelitum thangnat kechokche ave, kedukdet keboidet arat apharman karjap pidun ajoinesi neliphan case nangpidet pusi alangliphan pachinilo. Bonsetame alangli ta aphi ningje thulo mate alangli ta chikobirlo, che-admitlo nelitum athengno. Je ladak along kechokche ke mondol atum dovek. Tangte alangli ningjedet aphi non apor kopi pulo alangli kedojoi ke? Kopi pulo mondol atum aphan alangli hem kangsam an papacho haihedet ke? Kopi pulo hem kangsam alanglitum aphan beng haihedet ke? Kopi pulo neliphan nangbeng vong ke? Lasi alangliphan arju nangkokpo. Labangso a-media hoi pen alangli Karbi sentiment ave ma? Alangli Karbi avi ave ma? Mate nelitong Karbi kalidet ma? Kopi pulo alangli lapu-an kachinek kaholo dovedet ke? Kopi pulo kechokche aphan nepnedet? Kopi pulo Karbi akhei apharlo kachochor, Karbi akhei atangka kapanhokpi ato atangka chopanhokpi aphan nep haihedet ke?